Are tale nab'e? Are potlele. Are tale? Are potlele. Are papá takwalo. Ay, ira wichil chanim? Xduya kana. Xtuya kana. Kin kin kun kin banuchajón, kin Sí, kun pues. kin kin yawa y mucho kanit na que. Ujer chiquijchoni vivo entonces. O sea, pues sí, o ene como xtuya kana xb'ek. Kepjnap, kepjnap, kepjnap ngo kepyapin con Ajá. Kepjnap, Ah, ya. kepjnap, kepjnap xanap. Kepjnap, xatril na biko anek, después cloche ya no. Ajá. Sí, pues. Pero are chanim kaslak también. Kaslak. Koxche. Ah, sí. Sí, pues. Are 7, 7 mes coche. Cuando xaraq yabilat? Ay, Ajá. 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 Entonces la primer culto, entonces era el pastor Machtek chik kul chik shu shu im shke chwe ko kana kon sa man ke man im shwe ta pek ten kwak kwak tak tum ek ten ta chim chkin is ten no Ajá. y che chwe shnik man kana ru kin Oh. entonces ro ro frente chere chere el pastor shikin Sí, pues. ne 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 shu mal chere na ki chwe en shu ya Oh, ya. Ajá. shin akon consulte sa kwal Oh, ya. ah shin akon consulta kwal ish ish Ujú. Nervios y así. Ajá. Parece ojalá que nervio, artritis y crónica. Ujú. Ujú. Mm. Sí, pues. Ajá. Así. Ajá. Sí, porque antes, chico, es que soy nea neca, ve, finca y todo. Ajá. No, su su hanan riej riej Ujú. ya más floja en Oh. in leche sin lepe gelo un wale ya shu ya Shu anka k'axtina es. ya ya lo haqriqa baq ya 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 shu ban k'axra baq xej junchik taruk 7 meses. Sí, pues. Muy bien, amigos, pues doña Catalina. Ujú. Are xa maj. Oh, ya. Natural. Natural. Y chanim su kumbal la tanche. K'uxcha kumbal. Shu shu taqi kep Y con inyección ya no se puede caco también porque ya. Ajá. No, porque ya no se puede. Calcio, sí. Ajá. Sí, claro. Sí, pues. Ah, ya. Oh. Sí. Ajá. Ah, ya. Ujú. Much kiqxawak. Ajá. Y que es lura trop. K'ex juntir yawqan también kixawak. Sí, pues. Y cuando katij nawa pan se k'ut ku'an chawe katijun. Sí, pues. Ajá, como katuax chik, como ka'ax chik. Sí, claro. K'otaj simplemente arer la. Ajá. Nada. ¿Y Janim? Sí, claro. Ajá. Ah, sí. Ajá. Pero inyección. Oh, bien. Ajá. Sí. Ajá. Muy bien, amigos, pues la verdad, doña Catalina Piño, pues me estaba explicando todo lo que le pasó, ¿verdad? Pues así, como les decía, ¿verdad? Pues ella lleva 20 años en esta cama, a veces que lo que le duele son el brazo, las manos, los pies, ya no se, ya no puede moverse, ¿verdad? Ya no puede caminar, como ya se dieron cuenta ustedes, ¿verdad? Miren nada más, pues ahí está ella, dice, cuando era joven, porque ella tenía como 35, 30 años cuando ella se enfermó de la enfermedad de artritis. Ahí está el esposo de ella, dice. Pero lastimosamente el esposo ya falleció. Bueno, ella me estaba contando, ¿verdad? Que cuando ella se enfermó, el esposo lo dejó porque ella ya no puede lavar, ya no puede cocinar, ya no puede mantener al esposo, ¿verdad? Pues el esposo estuvo como 2 años con ella nada más, pero como se dio cuenta, ¿verdad? Que ya no se curaba, ¿verdad? Entonces él lo dejó. Y como se fue, ¿verdad? Se fue en la calle, de ahí él empezó a tomar. Bueno, está triste por la familia, ¿verdad? Que ya no pudo hacer nada por ella, ¿verdad? Entonces, lastimosamente, él falleció. Pero aquí doña Catalina sigue luchando con su vida día a día. Pues ahorita dice que mandó a su hija ahí en Joyabaj, ¿verdad? A comprar unas inyecciones para que le calme un poco el dolor de los brazos, de las manos. Muy bien, pues gracias a José González y Alfredo Alonso, pues mandaron unos centavitos, como 200, 100 quetzales, 200 quetzales entre los dos, ¿verdad? Gracias a José Alonso y José González por colaborar. Bueno, le trajimos algunos víveres a doña Catalina. Ahorita le vamos a hacer entrega.